Thank you. di barita i. Sude wis umboto i, sahat tu desa Ualu i. Nang tu i tu ia, ho yang lagi makan. Amin. Asa tabuka ma hita partingkian, alana acara gereja dipangidohon nasida jam 1 pe, jam 1. Jadi pas pe ra partingkian. Jadi molo naung singkop do, dison ma hita na mardongan tubu. Lumobi suhut nami. Hita na mardongan tubu parade putra Jamunte. Songon i boru dohot bere, bere. Songon ma hita di bagas. Nang di hamu suhut bolon nami, mangaradei ma hamu. Hot ma hamu di undulanmuna. Tole. Manyusul pangkataion. Masuk ma hita. Asa tatomu raja ni hulahulanta. Tole. Masuk hita tu bagas. Hita na mardongan tubu, songon na hurang. Hita na mardongan tubu parade putra Jamunte. Tu bagas ma hita, asa rap manjalo hita jala ro di tulangta. Boru nang dohot ibebere. Tos, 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 hita. Di hamu boru nami, parade hamu hita. Na manjalo boru nami, hulahulanta. Boru nami. Olo, pasu hamu. Dok na boru. Nah, ayo tabe hita so. So ma musu, musu. So na kote ma teman. Toto, toto, masih. Mana si nomor 2? Nomor 2. Sekarang. Nomor 1 mana? Yang paling gede. Yang paling gede mana? Olo, jadi ya. Sokoma, jolokku. Ini baru teh. Olo, tehu sapuli na. Tehu tongkin sapuli. Sok, sok. Ma? Songon i ma? Songon i ma raja nami. Di hamu raja i hulahula nami. Raja i Raja Dompak Gaol. Nunga singkop pe hami raja nami na laho manomunomu hamuna. Atur hamu ma partingkianmu raja nami. Gabe jala horas raja ni amangboru. Jadi songon i do nang di hita saluhutna pinompar ni Raja Dompak Gaol, boru, bere na adong di tempat on. Ala naung ro do goragora ni parboruonta Raja Munte, asa rap masuk ma hita tu bagas ni nasida. Songon i ma amangboru, nunga rade hami. Mauliate ma tulang na basa. Songon i ma nang di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami na laho manomunomu raja ni hulahula nami, raja i Raja Dompak Gaol. Baen damang musik, parmusik. Boleh. Maju hita dulu. Dulu. Horas ma. Horas ma. Horas ma raja nami. Mundur hita, mundur. parhundulta. Ndang na hurang, sangat hurang tulang. Molo tu songon on pe hita masih ada hurang. Baru apa ya, kata tulang ate. Masa tayo berarti dia hamu raja i, raja i, Raja Lumban Gaol. Gabe ma jala horas, raja ni amangboru. Dison nga marnatampak hami, i ma sian horong ni hulahulamuna Raja Lumban Gaol na adong di Bandung sekitarna. I ma tutu. Na marsiala ma i raja ni amangboru, di na naeng pasingkophonta, i ma laenami, amangborunami, ingananna parsatongkinan i. Laos songon i do raja ni amangboru. Di hata na tabuka na bodari, i ma di ulaon saur matua ni laenami on, amangborunami on. Naeng pasahatonnami tu nasida, tarlumobi tu ibotonami. I do haroronami, raja ni amangboru. Boti ma. Na uli tulang. Na uli raja nami, ulahon hamu ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hita na mardongan tubu, boru, bere, suang songon i nang angka inang paniaran. Songon acara sian hita, parjolo ma marende, baru martangiang, huhut tusi sahat ma annon tapasahat ma ulos sampe tua tu namborunta, ibotonta, huhut tusi muse tapasahat ma annon ulos holong tu angka pinompar ni nasida. Suang songon i ma molo ulaon sian hita di acara di apalagi di rintian. Boti ma. Dihuduti ma annon ma hata sigabegabe. Boti ma raja ni amangboru. Marende hita parmusik nami nomor 353 di Surgo Asa Barang. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi ma ahu muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu unang dope adong mangihut ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Martangiang ma hita. Pinuji ma goarmu ale Debata di bagasan tingki on, jala mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho, na mangalehon dope di hami keluarga besar Munte dohot keluarga besar Raja Lumban Gaol hahipason boi ro di tingki on Tuhan, i ma mandapothon keluarga Raja Munte di tingki on na marhabot ni roha, tarlumobi Tuhan di namborunami, rap dohot di angka pomparanna saluhutna. Huboto hami tangkas do di bagasan arsak ni roha nasida, ala marsirang sian pardagingon, alai Ho ma tongtong na mangapuli roha dohot pingkiran nasida. Jala di tingki on Tuhan ro hami, Raja Lumban Gaol, boru, bere, horong hulahula, pasahathon tangiang tu jolom, huhut pasahathon na sipasahathononnami i ma ulos sampe tua, ulos tujung tu namborunami, songon i ulos holong tu pomparan ni Ompu Jonathan Doli. Alani Tuhan, pasupasu ma saluhutna angka sibahenonnami on, dalan parhitean ma i Tuhan, laho manjalo pasupasu sian Ho tu nasida na naeng sipasahatonmu tu angka tingki na mangihut. Pasupasu ale Tuhan parpunguannami on, di na mamungka sahat ro di na mangunjungi, asa hombar tu lomo ni roham saluhutna ulaonnami, jala Ho ma tongtong na mandongani hami, sesa saluhutna dosanami. Martangiang hami di bagasan goar ni Jesus. Amen. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i do di ibotongku, suang songon i nang di hamu amangborunami na marmatu. Tarlumobi ma di pinomparmu ibotongku. Dison ro do hami sian horong ni hulahula, di na jumolo, di na martabaru-baru, bangke ni rajanami dohot amangborunami. Ito, di na muli ho di tingki i, gomos do di tangiangnami tu Amanta Martua Debata, asa gabe ma nian ibotongku dohot laengkon tubuan anak, tubuan boru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Nunga dijalo ho be i, ibotongku na burju. Jolma marsangkap, Debata do anggo na pasauthon. Di sangkap ni rohanta, tarlumobi ma di sangkap ni keluarga ni ibotongku. Naeng ma nian boi 100 taon manang na 1000 taon di parungkilon ni laenami on. Alai i ma jo rencana ni Tuhan. Na gabe jumolo dialap Tuhanta laenami on sian tongatonganta, tarlumobi ma sian tongatonga ni keluarga ni ibotongku. Siala ni i do di jujur ngolu na bodari di na martonggo raja, nunga tapasahat jala saut ma ulaon on, ulaon songon i. Di tingki on, ito, dijalo Debata do tangiangnami di parmulim na tingki i, asa gabe ibotongku sahat tu na saur matua. On pe ito, di tingki on pasahatonnami ma tu ibotongku ulos sampe dua. Asa martua ma ibotongku dohot angka pinomparmon, ganjang umurmu di paninggalhon ni laenami on. Boti ma jo dohononku patujolo itongku, pasahat ma tu abang asa pasahat daon. Jadi songon i ma di ibotongku, Ompung ni si Jonatan Boru. Ro hami ito hulahulam, ibotom sian Lumban Gaol. I ma ito naung jumolo laengkon dialap Tuhanta sian dolonta. Di siala ni roha pasahathon ulos sampe dua tu. Jadi na uli on hupasahat hami ulos on tu ho ito, ganjang ma umurmu. Sehat ho tu joloan ni ari on. Jumpang ma na jinalahan, dapot na niluluan. Dilehon Tuhan di ho hahipason. Itongku, holan dua nama hami ibotom na mangolu. Hutariashon do tu ibotom di huta. Ulahon ma anggia. Ninna do, ndang tarbahen ahu mangalojong laenta i. Ho ma mangulahon, ninna do. Di sana di ito, tongtong ma narita tondim. Aturan imana ninna pasahathon on, ala bangku imana. Jadi tung ahu pe nuaeng na pasahathon on tu ho ito. Las ma roham. Sehat angka pinomparmon sude. Tiur-tiur angka pansarian tu joloan ni ari on. Asa tamba las rohanta ito da. Jadi hupasahat hami ma ulos sampe dua on tu ho. raja ni amangboru. Nunga hupasahat hami iboto nami, amangboru nami, bulus sampe dua, pasahat hami horong ni hulahula. Sian i pasahaton nami ma tong ulos holong tu pinompar ni namboru nami on, iboto nami on. Asa susuk hamu nian ma, tu ise ma hasahatanna. Mauliate, amangboru nami. Jadi songon i do amang parungkol parhusip. Parindahan na susu. Jadi songon na tongtong ma anak siangkangan parjolo. Baru mangihut ma anak si nomor dua. Mangihut ma boru siangkangan dohot boru si nomor dua. Songon i ma raja nami. Mauliate raja ni amangboru. Bere mula siangkangan ma parjolo. Mauliate raja ni amangboru. Amang parungkol parhusip, parindahan na susu, parlompan na gogo, nialapan manogot tinaruhon botari. Ala naeng baenon nami na mangulos holong tu pinompar ni iboto nami on, bere dohot ibebere nami. Baen damang ma jo gondang empas-empas. Ya, begini. Ya. Cakep. Huhormati hamu raja ni amangboru nami, Raja Munte. Ima tutu. Raja ni amangboru, di dos ni rohanta na bodari ima hita di na martonggo raja. Nunga hupasahat hami ulos holong tu hamu raja ni amangboru nami. Suang songon i nang tu pinompar ni iboto nami on. Siala ni i amangboru, lean hamu jo partingkian tu hami asa hupasahat hami angka hata poda songon dalan di tangiang nami tu iboto nami suang songon i nang angka bere nami. Boti ma raja ni amangboru. Ulahon hamu ma raja nami. Jadi songon i do nang di hita saluhutna na pungu dison, pinompar ni Raja Lumban Gaol, boru, bere. Ala na paborhatonta nama lae on, amangborunta on, tu inganan parsatongkinan i. Songon perpisahan sian hita, porlu do leanonta gogo tu ito on nang songon i angka pinomparna, marhite-hite hata poda songon dalan ni tangiangta tu Amanta Debata. Jadi hupasahat hami partingkian on tu hamu boru, bere, sahat ma tu paniaran, sahat ma annon tu hita na mardongan tubu. Songon i ma pardalanna. Santabi ma, mauliate ma di hamu boru nami. Di hita boru hela, angka helaku. Sok hita. Boru bere. Lanjut. Boru bere ngobrol. Puji Tuhan, boi hita marpungu di bagasan tingki on angkang, ima di na marsiala, nang di molo dialap Tuhanta angkang on. Molo di pardagingon angkang, mauliate ma di Tuhan. Na burju do Tuhanta i mamereng sude angka anakhonta on. Nang pe mandapothon taon baru sonari angkang, alai ndang marpingkir di angka gellengta on mamingkiri abang on. Alani nang ho pe angkang, didongani Tuhan ma ho. Sehat ma kaka. Na bercerita ho tu hami, loja manang na songon dia pature-turehon abang on. Jadi nang tu hamuna angka anak nami, hela nami, parumaen nami, pahompu nami saluhutna, sai didongani Tuhan ma hamu saluhutna, siganjang umur ma hamu, denggan ma hamu tu dolok tu toruan, satahi saoloan, songon na nidok ni manullang nangkiningan, nang mangihut ma hami tulangta on, dipodai hamu annon, tongtong ma di bagasan sada ni roha hamuna, anak nami, nang boru nami, hela nami. Jadi saotik abang, memang molo tingki di ngolum, sering do hita margait. Bahkan olo masitinjuan, masibungkunan, margait, masidede-dedean. Alai ima tabo ni na marpariba ni abang. Ndang adong tu roha. Tong do taula-ula ni angka hulahulanta on, nang pe na margait hita. Jadi na marsirang do hita abang. Di jolo, di jolo ma ho. Di pudi, di pudi ma hami sude keluarga Lumban Gaol dohot keluarga Munte. Boti ma sidohononku tu abang. Nang tu kaka pe, sehat ma kaka, ya kak ya. Nah, ia mauliate ma, tambai dongan ma. Hah? Ima sangkam boru. Mauliate ma di hamu pariban nami. Au tambahku otik na. Otik tu kaka. Na lui do ho tutu songon na mangaluh saleleng on. Na hami tangkung ro. Sejak tadi. Memang nantoari mulak gareja. Didokkon anggi on do. Beta, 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 beta. Tapi pas buka ate, nggak baru. Na i haba ni Tuhan. Na sai sude tugasmu tu abang on. Cuman asa tong dipasu. Asa ma dirim tu Jahowa. Asa ibaen ma dongani ho. Ate. Begitu juga ke anak-anak kami. Semua ini proses adat ini panjang. Saya ingatkan tu hamu, tarlumobi si John, tu Walter, songon i tu hela. Itu sangat mahal itu marga. Jangan disia-siakan. Jangan gara-gara ini merjuang aja ini bisa, tidak, itu sebuah kebaikan Tuhan. Harus diingat semua. Hulahula misalnya Manullang, begitu Lumban Gaol, begitu Sianturi. Saya ingatkan, berbuatlah mencari rezeki. Ini semua masih ada utang-utang kita. Ya, perbaiki hubungan antara keluarga, antara lae dengan Minangkabau, dengan semuanya. Kalau kalian bersatu, pasti Tuhan memberkati. Ya, itu. Mungkin lain kali kita masih banyak ngobrol di hari-hari yang kemudian. Mauliate ma, i ma hata sian hami, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu laenami dohot ibotonami, sahat ma partingkian hupasahat hami tu paniaran. Torus ni roha ma hamu. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tadokkon tu Tuhanta. Di partingkian on, ala boi dope hita marhahipason, nang pe di bagasan hamot ni roha, mauliate do tongtong dohononta. Aha pe na masa tu ngolunta, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Ala boi hita marhahipason di padopadop i ma na taholongi amangboru dison, di bagasan hahipason hita. Sada sidohononku tu namboru, margogo ma ho namboru, manomu sude. Molo hupaihutihut do mula na bodari, molo umur ni namboru on 71 taon. Ai na Tuhan i be bolus di ibana. Songon hata na tarsurat, parhitean hamatean na mandapothon Tuhan i. Parhitean do hamatean i di hita saluhutna. Jambarta di na mangolu, jambarta di ngolunta on, jambar hamatean do siadopanta. Jala marsijoloan i do namboru. Molo hubereng do ho marhahipason, unang do kenangan. Kenangan ra dijalo ho sian amangboru on. Unang do pinomparmu, unang angka pahompu, marhahipason ma ho. Margogo ma ho, dos ma rohamuna saluhutna. Asa boi berengberengonmu pinomparmu dohot angka ianakhon borumu on. Marhahipason ho, alana ma parjolo na amangboru on. Molo tabereng do angka na masa nuaeng namboru, di jaman on, tarlumobi di bona pasokinta, molo pe hita marhahipason padopadop ni amangborunami on. Jadi sidohononku tu ho namboru, sehat ma ho da, unang godang pikiri. Holan, memang holan hata do sian hami. Jadi holan semangat do lehenonnami tu ho da. Na hansit i, hatop ma dibuat Tuhan i sian ho. Soluk ma annon silas ni roha sian angka pinomparmon, dohot sian angka gellengmon da, angka namboru da, namboru da. Sehat ma ho, semangat. Dilehon Tuhan ma gogo di ho. Asa boi berengberengon ma angka pinomparmon saluhutna. Jadi nang tataruhon pe annon amangboru on, denggan ma ari cuaca. Denggan ma sude, lancar ma sude sahat tu paradian na parsatongkinanna i. Dipaloas hita marhahipason annon singkop tu ari parpudi na amangboru on. Songon i ma di hita saluhutna, sehat-sehat ma hita saluhutna, songon i ma jo hata sian ahu, mauliate. Sada ma sian hami, pasahat hami ma jo. Jadi mauliate ma di hamu angka paniarannami. Andorang so sahat tu hita na martugas-tugas, asa marende ma jo hita saya. Tetapi kita sudah berada di zona pengharapan. Harapan akan hidup yang akan datang. Karena kepercayaan diajarkan kepada kita bahwa barang siapa selama hidupnya makan dari roti yang Kristus berikan padanya, ia akan hidup selama-lamanya. Karena percaya. Marende hita sian nomor 227, Yesus Guru Terdiri. Atas setiap kebaikan yang Dia kerjakan. Ba, Kristus, marsiaturan ma hita. Supaya kami dapat hidup. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, Engkau selalu menyertai kami, untuk membantu dan menghibur kami. Punguan na marhabot ni roha. Kasihanilah kami. Tarlumobi ma di hamu. Semoga yang Maha Kuasa mengasihani kita, tarlumobi ma mengampuni dosa kita dan menghantar kita ke hidup yang ito. Bere ma di parlao ni lae on. Ro do hami sude hulahula. Tuhan, hanya Engkaulah yang dapat menghidupkan turut berduka cita. Saudari kami, Ibu Roma, sidohonon nami tu hita. Manang na tangiang nami. Dilehon Tuhan ma di ho. Dilehon Tuhan ma di ho ganjang ni umur. Nangkaning nunga dipasahat hami ulos sampe tua. Dalan nami martangiang ma i tu Tuhan. Dilehon Tuhan ma di ho sahat tu na saur matua. Ganjang umurmi tongku da, sehat ma ho. Suang songon i ma tong dohot tu bere nami. Ni on bapa on, amangboru on, nunga ganjang umur. Tontu di ganjang ni umurna i godang do dilehon poda. Na saleleng on tu hamu bere nami, ingot hamu i. Alana kebaikan ni bapa on tarida do i haduan molo denggan hamu na marhahamaranggi, suang songon i dohot na maribur. Molo tu amakmuna on, asa ganjang umurna, unang dibege hamu marbedebede. Harus bersatu. Alana molo obat ni natuatua, gellengna do i, anaknya obatnya. Bukan pel, bukan dari dokter, bukan. Kalau kalian baik, bersatu, akur, kakak adik, itu obat yang manjur buat. Molo naeng lomo rohamu ganjang umur ni omakmuna, denggan hamu marparage. Unang dibege hamu ribut. Molo sibahenon i do, toe ma anggo i martangiang hita tu Debata. Alai i do kunci utama obat ni omakmuna on molo naeng ganjang umur. Marsaor hamu. Tarlumobi tu tulangmu. Ro hamu marsaor tu punguan. Asa tanda, songon on ma hamu ne. Sonari hami nama tarlumobi au, hurang hutanda do. Alai molo bapa on, leleng do dohot donganku manobiri. Alai hamu ndang hurang hutanda. Jadi siala ni i sidohononku tu hamu. Marsaor hamu, ro hamu tu punguan ni Lumban Gaol. Da bere da. Jadi sidohononku, dipasupasu Tuhan ma hamuna, dilehon Tuhan ma di hamu angka rejeki, asa boi angka na uli na denggan pasahatonmu di parsaoranmuna siganup ari. I ma sidohononku tu hamuna. Songon i ma di hamu amangboru nami Munte. Na uli tu. Sian hami Lumban Gaol mandokkon, godang mauliate di hamuna. Alai dibereng hami, mulai sian parboru ni amangboru nami sahat tu tingki on, sada do hubereng hami rohamu. Siala ni i dohonon nami tu hamuna, amangboru nami Munte, dilehon Tuhan ma di hamu ganjang ni umur, dilehon ma hahipason, dilehon ma angka rejeki tu sude hamu amangboru nami marga Munte. Songon i ma na boi tadokkon hamu. Hata i hata tambahan, mauliate. Jadi santabi ma di punguan na marhabot ni roha. Na parjolo, mauliate godang hupasahat hami tu hamu saluhutna amangboru nami keluarga Munte. Dohot huparoa hami do amangboru, di denggan ni basamuna, di denggan ni lagumuna, di na pasesehon ari ni amangboru on. Huparoa hami do amangboru mulai sian nantoari. Dihalaputi hamuna do denggan sude. Boha carana asa denggan ulaon i? Huparoa hami angka amangboru dohot na martonggo raja na bodari. Mansai uli do sude dipatupa hamu. Ima tutu raja nami. Di siala ni i antong amangboru, sahat tu Tuhanta ma jalo hamu angka balos na uli. Balos na denggan tu joloan ni ari on. Songon i ma tu hata tu hamu amangboru nami. Ima tutu. Songon i ma nang di ho ibotongku. Dison ro do hami hulahula Lumban Gaol. Ima di na parjolo ni on amangboru nami on. Tuhan. Anggiat ma tu joloan ni ari on. Tangiang nami, hami hulahulamuna tu ho itongku. Sai siganjang umur ma ho antong. Paihutihut sude pinomparmu. Sambulan anak boru dohot pahompu sude sambulan. Ai luar biasa memang boru. Alai tangiang nami tu Tuhan lobi sian i marsogot. Sai siganjang umur ma ho tu joloan ni ari on da amangboru da. Songon i ma na boi hupasahat tu namboru. Untuk bere kami semua. Pesan kami dari tulang, ya. Bersatulah kalian dalam keluarga ini. Kalau kalian satu hati untuk ke depan, apapun yang kalian inginkan pasti dikabulkan Tuhan. Pesan nami tu hamuna, boha ma asa ganjang umur ni oma on, dos rohamu. Songon nidok ni dongan nangkaning, bukan masalah materi dikasih sama orang tua, bukan. Tapi hati. Boha ma asa ganjang umur ni oma on, sada ma hamu angka pinomparna, asa siganjang umur on ni on ibotongkon. Yakin do au hami tulangmuna, di tangiang nami antong, dapot ma angka niluluanmuna tu joloan ni ari on, dos rohamu tu dolok tu toruan da. Songon i ma na boi hupasahat tu hamu bere nami saluhutna. Jadi, ada berapa baik? Songon i ma na boi tarpasahat, pinasahat ma tu amangboru. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, peristiwa kematian Ibu Lagi kemarin setelah informasi Songon i nang tu amangboru nami, hulahula nami, amangboru nami. Ima tutu. Tung mauliate godang dohonon nami tu Amanta Debata, bereng hami hamuna dos ni rohamuna saluhutna di na laho manghobasi songon dia partordoan ni amangboru nami on na holong ma mandapothon Tuhanta. Sai anggiat ma Tuhanta na mangasongasongan i tu hamuna angka na denggan ni rohamuna i non. Dia sai na rohamuna i non bereng hami mansai uli. Tuhanta ma na masahaphon i pasupasuna tu hamuna saluhutna. Ima tutu raja nami. Parjolo dohononku tu amangboru, au na ingot masa laluna, masa kenangan di hidupna. Lumayan do, alana holan na mambahen iba batu-batu na jolo. Alai mambahen pe, kira na so adong do di manang batas-batas ni na marbulan-bulan marboru. Alana hata tulang on ma, adong sibanting tulang i. Ya, si itu kan jadi adong sibanting bere inna. Jadi ima asing-asing ni tulang. Jadi di nasida do na jolo andorang di sahamuduan ni amangboru on, di ngolu, andorang di ngoluna. Ima sada kenangan na paling aha. Jala na hubereng selama hidup di mana ndang marbiaya parhula-hula. Na sai hupanggaol sasudena, rap, lae, hormat do. Ndang huboto manang na dia hula-hula sisolhot. Dos do sasudena. Di parhula-hula manang di sehari-hari pe, di kegiatan di mana, aktivitas di mana, na di selama kurang lebih di nanda amangboru on, apalagi di Bandung on kurang lebih 40 tahun. Ima selama di Bandung. Jadi sangat dalam do sebetulna, so partorang do songon dia haburju ni amangboru on andorang di ngoluna. Ima na boi hutariashon. Jadi tu ho amangboru, nunga jumolo ho laho mandapothon Tuhanta. Sonang ma ho, tudos ma roham mandapothon Tuhanta. Pasti parjambaran ma ho di siamun ni Tuhanta. Hami pe na tinggal on, tongtong ma di bagasan sehat-sehat, jolo nama ho amangboruna, tudos ma langkam. Songon i ma dohonon tu amangboru. Songon i tu namboru. Namboru, molo hubereng do sian nantoari, so i nama panggomimu. Lobi-lobi songon na biasa. Alai ala mula so huboto songon i, nunga hubereng sesuai do waktu na calon. Sabotulna nian ma samba dua amangboru. Alai anggo hubereng luar biasa do. Jala torus do hita na so boi tangis ni. Alai manang boha pe, alana on pasangan hidup. Hidup ra na dalam dia. Masih nang tarbaen so adong di roha, nang boha pe nang boha pe. I ma ra na dapot di bagasan roha, nang pe songon dia manang boha pe tingkah laku ni namboru, amangboru pe sian, alai tetap do i, holong i, kota dinda, jala kota di toko, na bodari, saja satu, saja dua. Bereng, jadi, hona do i. Yang naik ke surga di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, hidup yang kekal. Saudara-saudari, cahaya dan kehidupan kita kembali kepada Allah, sebab Ia tidak mau menghukum manusia berdosa. Tetapi supaya ia hidup dan bahagia, maka kita berdoa dengan pergumulan yang ka ekon, ka ekon, pergumulan ini tentang kesehatan. Ini bukan waktu Tuhan ini. Saya ini, dia cuma hasehaton, boi, bukan, sampai detik sian namboru. Dalan las baen tu na kabohon do angka lae on iboto on. I ma da namboru da. Sai ma bulan i on. Songon i nang laengku, boru pe, tong boru. Saya sedikit ngomong kalau masalah ini sama dia. Kalau dilihat dari segi ini, ini mama sangat mendalam karena pasangan hidup sudah pisah dalam kehidupan ini. Yang maksud saya kenapa saya bilang gitu, maksud saya kalian di belakangnya amangboru ini, setelah dia berangkat, kalian harus menambah ekstra hubungan komunikasi dengan mama supaya dia terhibur. Karena hiburan kalianlah obat buat dia supaya dia makin senang dia. Jangan merasa kehilangan. Jadi artinya kalian dua harus saling merangkul. Kalau bagian bukan pemberian ini, tapi kalian lihatnya akur, kalau baik, marahnya, sangat senang bahagia dia. Jadi kalian harus juga dengan di depannya. Ada kekompakan, tidak ada yang ini, yang ini. Tetap kompak dan solid. Itu yang saya himbau sama kalian. Ibarat ni hata ni na dua tu mandok, di pudian i do tarida hadengan i bereng on. Jadi haborhat ni amangboru on, nga borhat imana, alai di pudian dibereng ma songon dia do pangalaho ni angka gellengna, na tarida ma i. Jadi disi ma patarida hamu hadengan i, di pudian ni amangboru on. I ma. Mauliate ma. Songon i ma, kabar. Di punguan na marhabot ni roha. Mauliate ma di Tuhan Debata. Tongtong hita didongani, diramoti, dilehon di hita sada ni roha. boi hita di bagasan tingki on, di bagasan dame, di bagasan holong na sian Tuhanta Debata. Jadi dison hita ro do hami di hula-hula ni si Raja Lumban Gaol. Unang sai masa be hita. Molo laengkon, nunga be sonang imana. Jala ingot do hita di hata ni natua-tua na mandok, asa sarindan sarosa, napuran tano-tano, andor hatiti na tubu di bona ni pinasa. Na mangincang do hita di hosa badan ingkon mulak tu tano, alai tondi ingkon mulak tu nampunasa. Jadi nunga sonang be laengkon. Hita nama jolma na mangolu. Songon dia ma hita laho mandalani ngolunta tu joloan ni ari on. Tangiang marsitangiangan. Di hatiha on marsitaonon na dongdong. Dison jongjong do hami di angka hula-hula. Manongtong do tongtong tutu tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa dilehon ma ibotongku hahipason. Dilehon ganjang ni umur. Tu hirasna ma ibotongku tu joloan ni ari on. Nangkin on tangkas do dibereng ibotongku. Di parbue ni holong nami na binoan ni hula-hula. Di ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pinta ni tangiang nami ma antong i tu ibotongku nang tu saluhutna ma tutu di angka pinompar. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Tongtong diramoti Tuhanta Debata. Dohononku ma ito songon hata ni natua-tua na mandok, asa andor halumpang ma ninna di togu-togu ni lombu, andor hatiti di togu-togu ni horbo. Pengkeng saur matua ma tutu ibotongku, pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi suang songon i do tutu ito. Nang di tangiang nami pe, di angka bere nami on, iboto nami on, pahompu nami on, di pinomparmu ma saluhutna. Tongtong do hami manongtong mangido tu Amanta na martua Debata, asa diramoti, dilehon ma tutu sada ni roha ni nasida. Dame, marsinaminan nasida songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat ni robean. Marhite-hitehon i, dapot ma songon hata ni natua-tua na mandok, asa manatap ma ninna tu panamparan. Dapot ma saluhutna di angka na luluan, jumpang di angka na jinahan. Jadi suang songon i ma nang di hamu raja ni amangboru nami, di hamu di na marhahamaranggi. Mauliate godang. Mauliate ma lambok pusu do tongtong dohonon nami sian hami hula-hulamuna. Di na huida hami ma tutu hamu sada ni roha, sada tangi, laho mangulahon ulaon marsaur matuaon di lae nami on. Mulai sian na martonggo raja sahat ma tu amang di sadari on, dilehon do di hita dame, dos ni tahi, dos ni roha, holong na masihaholongan. Dapot ma di hamu amangboru songon hata ni natua-tua na mandok, asa balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan. Arimuna ma tutu di hamu amangboru nami na marhahamaranggi, gabe tongtong ma hamu huida hami masipaolo-oloan. Songon i ma sahat ni hata nami na boi hupasahat hami amangboru. Asa didok natua-tua, tingko ma ninna inggir-inggir, bulung na i marata-rata. Hata na uli, hata na denggan, di angka hata pasu gabe, soso-soso, togar-togar na hupasahat hami. Pasahathon ma antong Amanta na martua Debata. Jadi songon i ma hata na boi pinasahat, pinasahat ma protokol, simpul i ma, amang. Mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Asa singkop tutu ulaonta on. Mauliate ma namboruna ate, si ama on. Jadi tu bere nami ate, saotik. Mungkin hurang paham angka adat Batak ate. On ma adat Batak ate. Hargai hamu dongan tubu, amang tua, bapa tua, eh? Lalu aja kan? Ditinggalhon halak i angka ulaonna. Eh? Karejo, holan puasa denggan bapa on. Hah? Itu dibalas harus dengan budi, ada. Aha pe na masa di marga Munte, angka ibotongku, laengku, ingkon singkop. I do tong lagi. Digari pe gabon nasida mangulahon i dison. Holong do na pinatupa ate. Jadi holong mangalap holong. Ndang boi adong sibaenon, unang pola binaen hansit rohana. Ndang adong lehononmu manang aha tu ho ma on, unang pola hansit baen hamu rohana. Ate. Gogo hamu mangula. Asa boi tu bapa tu omamu angka na denggan tu, ada angka na denggan. Jadi songon i ma tu angka berengku dohot angka ibotongku ate. Jadi boru Siagian ate. Jadi otik dohononku. Boru do ho ito di partubu ni Manullang. Munte. Alai boi do ho gabe anak. Tu angka tinuanon on. Jadi unang lilu dia pada di partuturan i do ho. Alai molo sibaenon do pasangaphon na tua-tua dohot angka na tubu ni oma on. Ate, mauliate ma. Songon i ma nang di hamu tong, raja ni amangboru nami. Mauliate ma ate, raja ni amangboru. Amanta Debata ma di hamu angka hahipason. Songon i angka hapistaran na mangulahon angka adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu, tarlumobi ma di ulaonta sadari on, i ma ulaon saur matua. Molo tung pe annon rap tapaborhat amangborunta on, lae nami on, tu udean, rap ma hita tu udean, i ma tu Cikadut, i ma inganan parsatongkinan i. Asa tubu ma tong di hamu, songon nidok ni natuatua, horbo ma ni ara ma inna di babara, unang malua. Di huta pe antong hamu na so jadi mara, di balian pe sitongka ma mahua. Asa tombak ni Simalungun ma i parsobanan ni Raja Simamora. Hata na uli hata na denggan, songon dalan ni tangiang nami tu hamu raja ni amangboru nami, asa ampu hamu ma tong. Mulai partingkian on, sai ma na lungun, sai ro ma angka na jagar. Harbangan dalan tu jabu, harbangan dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu. Hata na uli hata na denggan, songon dalan ni tangiang nami di parujung ni amangboru on, asa ampu hamu ma tong martonga ni jabu. Boti ma raja ni amangboru. Pasahat hami partingkian on tu hamu. Mauliate ma raja nami. Nunga tung malambok pusu raja i pasahathon angka hata pasule nami tu hami pargellengan muna. Andorang so ampu hami raja nami mangarade ma raja i. Ala adong do na naeng sipasahaton nami. Ro ma hami na laho manompa-nompa raja i. Hombar pasahathon piso-piso na ganjang raja nami. Dalan nami ma i tong pasalambung hamu. Songon pangidoan nami raja nami, molo tung sada pe hamu hudapothon hami, songon na huhut hami di hamu do hula-hula nami, raja i raja ni Panggabean, songon i nang hula-hula anak manjae. Sahali ro ma hami raja nami, atur hamu ma partingkianmu, asa ro hami. Mauliate raja ni amangboru, hamu ma raja, mangarade hami. Dia, siap hami. Adong siap tangan. Tio, apa? Atur ma na sampudi na. Ihut hamu na dang. Di hamu pande nami. Naeng ro ma hami na laho manompa raja i, raja ni hula-hula nami, raja i, raja ni Panggabean. Baen damang musik na hombar tusi. Masuk. Siuk tulang i, siuk. Iya, siuk tulang i. Iya. Otik so sadia pe raja nami na hupasahat hami, dalan ni tangiang nami ma raja nami tu Amanta Debata. Songon nidok ni raja i nangkaning, anggiat antong marparbue pansarian di angka ianakhon nami on. Tu songon i pe raja nami, las ma gadangmu, las antar di rumah. Songon nidok natuatua sude, pairia pasapotan ni pairia, ndang sundat buhu, pairong na so sadia raja nami. Las ma gadangmu, ndang tondimu raja nami. Songon i ma hata nami mandok mauliate. Gabe jala horas raja nami amangboru. Angkup ni i raja nami, sahat ma tu hami hata pangampuon, ndang hata pasugabe na pinasahatmu tu hami. Alai andorang so tu hami na mardongan tubu, boha inang, songon na hirim roham mangalusi hata ni hulahulanta Sangkabala, dohonon. Ndang pola inang, anak nami mau bilang terima kasih sama tulang. Sepatah kata, biar belajar seperti kata tulang tadi ya, boleh. Terima kasih sama tulang-tulang. Tulang. Tulang. Telah datang. Telah datang ke layar ke acara ini. Terima kasih banyak atas kedatangannya. Semoga Tuhan membalas kebaikan tulang-tulang. Terima kasih. Tulang-tulang, tulang dan tulang ya. Oke. Jadi masuk nanti ke rumah lubang gaul ya. Seperti kata tulang tadi harus masuk. Nggak boleh seperti itu tulang-tulang ya. Tulang dan tulang. Oke ya, Bang ya. Jadi songon i ma tulang, boha bahenon. Tong ma malambok pusok raja i. Songon i ma na pinungsi tondimuna on. Gua jadi hami pe on raja nami. Pos rohamu. Pos roha nami. Olo. Jadi songon i ma raja nami. Di sude angka hata pasugabe. Nangkaning sahat raja i marneang ni langka tu inganan na tong parade hami on. Marboan cermai antong, i ma naung bostan sada ama sian tongatonga nami, naung malos bulung rata sian tangan ni ama nami on. Ro hamu angka datulang, angka hulahula tu saluhutna. Songon i ma pariban nami. Diboan hamu do parbue ni holongmu. Marhite boras pir. Dihatahon hamu do raja nami. Pir ma tutu tondi nami. Pir nang badan nami. Tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Lumobi ma di tongatonga ni hasuhuton bolon nami. Laos nang mangihut tusi raja nami. Dipasahat hamu do parbue ni tangiangmuna marhite angka ulos holong, ulos panggabean. Nunga hupajalo hami raja nami. Ndang tarbaloshon hami songon nidok ni natuatua. Asa songon nidok ni hatamuna i raja nami, ulos na ganjang, ulos torop rambu, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas, ro ma nang angka pinompar di hami saluhut. Laos dihatahon raja i muse tutu di hami nangkaning. Asa anggiat tu joloan ni ari di pudian ni ama nami on tutu di angka pinomparna saluhutna. Asa marurat ma tu toru, marbulung tu ginjang, mampar ma tu lambung di angka pasupasu na naeng sijaloon nami, lumobi di tongatonga ni suhut bolon nami. Raja nami, raja bolon, ndang tarbalos hami di angka haburjuon ni rohamuna i. Tangiang nami ma antong tu Amanta na martua Debata. Asa siganjang umur hamu saluhutna, unang marnaloja hamu raja nami, na laho mangulahulai hami. Lumobi di ina nami on, di borumuna, tongtong boan hamu di tangiangmu raja nami. Asa siganjang umur ina nami on, saur matua, na laho marbulubulu angka sipinobus ni tondimuna on raja nami. Songon i ma dohonon nami di hamu, raja i, raja ni hulahulangku, raja Lumban Gaol, songon i nang do angka pariban nami. Raja nami, adong hata natuatua na mandok, songon pinta nami ma tu Amanta na martua Debata, songon na mangalusi hata pangampuon na sian hamu raja i. Didok natuatua, asa horbo do sitio tanduk, sisampang na ualu, parbutuha mangalilin, parmata ma i antong mangalualu. Marjampal ma antong di balian, di huta marngalungalu. Hata na uli, hata pasugabe na pinasahatmu tu hami pargellengonmu, hot tu hami ma antong raja nami martonga ni jabu. Songon i ma. hata pangampuon na boi dohonon nami di hamu hulahula nami saluhutna. Sidok boti ma hami, raja nami. Mauliate godang ma, raja ni amangboru. Nga hera simpul be anggo ulaonta saur matua apala di tingki on. Andorang so tatutup, marende ma jo hita sahali. Las ditutup ma dohot tangiang, baru annon tajalang ma ibotonta dohot angka bona ni hasuhuton. Songon i ma sian hita, raja dohot panggabean, boti ma. Marende hita nomor 268, Debatangku do Donganku. 268. Kita memberikan penghormatan kepadanya. Debatangku do Donganku, ganup ari ganup taon. Tumpahanna do langkatku, urupanna ahu manaon. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Hata ni Tuhanta na manimpuli ulaonta, dipillit do sian Psalmen 116 ayat 15, songon on ma didok disi: Ai arga do di roha ni Jahowa hamamate ni na niasana. I do sahatna. Martangiang ma hita, rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on mangula sadari. Sesa ma dosa nami songon na sesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diboto tu pangapion, palua ma hami sian pangapion. Ai Ho do mangaramoti dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen. Gabe, horas jala horas, horas jala gabe. Jadi asa tajalang ibotonta dohot angka berenta. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu ma jo gondang na marmusik, asa tajalang hami iboto nami dohot angka berenta. Molo dung mangarade do hamu amang, pasahat hami ma partingkian tu hamu. Los inang. Semangku ibaen. Tu hamu pangula ni huria nami, HKBP Jalan Jakarta, hupasahat hami ma partingkian on. Marade hami tu hamu pangula ni huria nami, HKBP Jalan Jakarta, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Masuk ma hamu tu pangula ni huria nami. Boti ma hupangido hami dohot hata na elek dohot serep ni roha. Mauliate. Lebih siapa kuliah?